Kokthai, kothoma, kokrwbai, kokni twibom. Chini bosong, chini hoda, chini dopha kokthaini bisingtwino sinijago, kokthaini bisingtwino chwng borom kungchugo. Chini kokrwbai, chini kothomayung, chini o bosong dopha hodano je kung kuchuk khai tisai chini Tripura haste simi ya, chini Bharat hakotoro chini Tripura hasteno chini bosong, chini hoda dophano kung chugrinai khoroksa borom gwnang manna thangwi tongo chini borom gwnang Sir Naresh Chandra Debbarma. Bini khuk baithang, bini sak baithang bai chwng bo bai malaiwi, bini baithangni kok, bini langmani kok, cherai phuruni simi tabuk swk jora, bini je journey langmani je himmani yapri, samung, tangmung, twimung bebakno twino chwng swrai swrai khe swbai sukrubwi silaiano bini khuk twino. Phaidi hwnkhe ani logi tongdi norok, tabuk ang bini nogo thangnai, bo bai malainai. Ang norok sai manbaina, norok sai mana swkango bo ang norokno saka, ang habwi tong phaiphruno. Chwng o borokni, bini je naikolmung, bini twidulmung, bwswk jora twi chini langmao nang, chini baithang gana gana achugwino, gana kok srai srai khe subai sukrubwi kok salaiano. Bini cherai phuruni siming tabuk swk jora bini langmani kothomarok. Tai bwskango thinango bo tai tamo tamo uansukmung tong chini bagwi, chini achaisong kwtalni bagwi chwng srai srai khe bini khugo no khnalaiano. Ang borom gwnangno belai kheno kha kuphurni hambai, chibai, khulumung ma yapharo. Sir, chini nai tongnai, chini hasteni wngthun, chini hakotorni wngthun, chini joto lukurokni bagwi ang nono sana muchungo, swngna muchungo, borokno bo sirina muchungo. Nini langmani kothoma, swimungni hapharo, kok rwbaini hapharo, kok bwkhal hindi, nini kothomayung hindi, bebagono nwng twi duljak, kaham kheno kung chukjak. Hwnkhe srai srai khe nini cherai phuruni siming tabuk swk jora nini langmani je journey, bo nwng je himwi phaimani, samung khai phaimani, aborokno kisa subai sukrubwi nai tongnairokno bai kisa sadi. Joto kha kaham. Ang achaimani hinkhe Aguli Nikunjono. Phiyaba cherai phuruno ayang tabuk Sivasagar district ni Choilami tesa ayang hacha 4-5 kilometer hacha Lembuthol hinwi kaisa kami tongo. Tabuk tongo. Aro sema thangkha. Hakhe arono cherai phuru arono ani ei swrwngmung. Swkang puila kami ganani borok khoroksa Hemanto Debbarma hinwi nai borok khoroksa aro private nai porikha school borti wngma swkang. Aro bisaswk porima swkang khe aro bailo sika ei je prathomik je aikhor swrwngmung bini thani no. Hakhe aboni pore khe Daidathol aphuru primary school class 4 jora aro class 1 o borti wngkha Daidathol school. Hakhe o Daidathol school no ani porasona ya aro no ani aro chengjak kha. Daidathol school tabuk high school, high secondary school wngkha. Dariathol. Dariathol. Khe nam pora. Hakhe aro pori phuru bo cherai phuru simi ang. Cherai phuru simi ang kamini borok bai je swrwngna kaham, cherai kaham, swrwngna kwrwng, kwrwng hwnwi je ang khe bolai mano okra chakrini. Hakhe a jorao je chini haste rwgwi nai, jokhon yo barshik porikha wngma ulo khe, joto school ni no, je primary school, joto school ni no, je class 4, je primary school ni, aro satro kaham no britti porikha kaisa wngo. Ekoi post no thansa. Abo joto school no, khe ang bo, jora rogo amthai, amjok. Ang bo, ang aphuru class 2 bo ang rwkha. Ebong class 2 je ang je pass khaimani abo Bangla bai certificate abo tam naithok khe mannai. Hai ta kaisa hwnkhe sobse wngkha na, sobse bolaimung mankha, karon hwnkhe class 4 wngkha ang aro britti mankha. Je abo sokat mankha. A post to abo sara Tripura logwi no ekoi post. Hakhe chini aro ayang Lalsumala ekta jaga tongo, a center o ayang gana gini joto school ni joto no aro je satro kaham ekjon duijon khe ekta school ni aro sainai aro porikha wngo. Ena porikha. Aro class 4 o ang aro bitti porikha maka. Kate bitti mannai. Sorkari bitti manai chwrai hinwi aphuru simi ang sinijak. Hakhe aro class 4, 5 phano kore kore khe choilam. Abko choilam khe abo class 6 jora. Abo kaisa class 6 jora, kaisa uccho. Abo kaisa school tongo a somoyo. Ar class 6 porma wngkha khe ulo khe Bisagar phaikha, Bisagar aphuru. Aphuru mane class 6 jora lai ta? Ha? Class 6 jora choilam. Hakhe 7 ni simi kha khe Bisagar High School, private school o. Hakhe aro ani jora soma baksa phone a jorao jotono Umakanto ba Bunchong rogo phainai boting phaikha, kintu ang manliya, je kono kani ani ni nukhungni karon hiba jephano ang manliya, ang kha high school bo kha. Ebong a somoi bo khub kosto khe ma porikha, karon moite moite ang Bisagar bai chini para aro 5-6 kilometer bolong lama tongo. Aro ang moite moite ma malai suka. Tei kaisa kok hwnkha khe Choilam ni pori phuru bo aro kaisa boarding tongo, chhatrabas boarding tongmani. Hakhe aro chini, emon ki chini parani chwrai rok sulu no, ani dairia herma gana gini jottono aro tongwi porio. Kintu ang khe aro kami thai khe naphuru malai suka. Abo laisui pori da? Laisui ma porikha. Abo kaisa ani jottono abo sio. Je abo onek khe ano sao je a somoyo ang bolongo geguma tongo. Geguma. Hakhe a geguma lama tei him hwnwi abo jotono sai mano. Hakhe phiya chini parani tei khoroksa logi mankha. Chwng khoroknwi aro laisui porikha. Ei je class 6 jora. Jai hok, hakhe porite porite oro khe ang hai se Bisagoro phainai ang school phainai pass khaikha. Hakhe school phainai pass khai bo aphuru haino khe borom mankha. Kana a somoyo a jorao second division pass khainai abo ang. Hakhe ani swkang, ani no atio khoroksa, Monon Debbarma Sudhawani, bo second division pass khainai. Kana abo oro engineer wngkha, abo joto sino, Monon Debbarma khub nam kora. Abo rok khe nini sandai ta? Engineer wngkha, engineer bo thwijakha. Bichara hakhe bo kaisa, bo ani sai okra, bini 4-5 bosor khe ang second division. Hakhe a second division aphuru ani bumung wngkha je ei omuk khoroknwi bwsla omo kaisa satro kaham, bo kaham. Jai hok, jai hok, ani nukhungni chathaiya, ani nukhungni obostha hamthaiya, abo chari thai jal phuru ang laisuma porikha boarding ma tongliya. Tobo school phaina pass khaina hore, buino swrwngnai MB college o boarding phaikha. Phiya boarding nani aro chalogwi manliya. 8-9 bosor class khaina koro kheno ang baidhyo wngwi nai sorkari chakri ma hapkha. Ebong sorkari chakri hama bo, abo bo haino baidhyo wngwi nai, karon aro bo haino naiba je prothom, jibone prothom interview kintu aphuru. Aphuru chini tabuk ST ni abtwi reservation thima kusuma kwrwi. Kwrwi. A somoyo. Aphuru bo a jora rok 62 ni khobor, 62. A jorao kintu reservation bo omuk tomuk rakhe. Kunu phan kwrwi. Aro agriculture department o abo nani jibon prothom sebuk hamata. Abo interview. Tei kaisa forester interview abo swkang kintu aro bo ani non boro sori ya kintu bolongo ma tongnai. Sori cable, ani khe sori khe phupa khe cable. Bihai phan kwrwi bisi. Kaje bolongo le forester wng manglak. Hakhe ang abo interview manliya. Karon swkang puila interview se aguli theke simi Singalbil jora, airport jora, mahimo. Abo interview se hai. Hakhe aro riliya, aro riya. Borok cable hinwi da. Agriculture rwkha. Junior computer hinwi ekta post. Hakhe aro prothom no chakri, prothom interview aro ang mankha. Ebong a jorabo kintu san thake, ani aphuru certificate ni boyos aphuru 17.5 kaya, ari 18 bosor kaya. 18 bosor kaya. Karon chakri mane 18 bosor nango, sorkar ni orthe. Kintu ani aphuru 17.5 se. 17.5. Phiya aphuru aswk, tamo hase bas bichar kwrwi, ang mankha chakri. 17.5 bosor. 17.5 bosor. Jar phole, o 17.5 hama phore, chakri jibon ani 40 bosor 5 mas ang chakri khaikha. Jehetu chakri hama bai. 58 bosor ang hisab khaikha ta hi. 40 bosor ang chakri, 40 bosor 5 mas, 6 mas ang chakri khaikha. Soto longest. Karon je chakri phuru chakri hapkha. Hai ta hi. Nwng hapmani wngkha, bo department o hap, Agriculture department. Agriculture department o hap. Acha, je department o hapkha, jokhon tangkha, je department o hapkha, aphuru kintu aphuru bo hano aro onek no hano satro kaham, borok kaham, pora kwrwng, aro je aro to wanjai. Ani section o je tongnai joto mankha, phiya balo wantwi tantwi aphuru post ya, ano jotono ador somano khlaikha. Borokno ano je chakri khlai, jotono se okra. Joto hai kotor kotor gwja kotor khe tangna chwrai hapkha, chakri hapkha khe tang office ni kusa siya. Phiya ba aroni jara wantwi phang thung, a wantwi ro ani khub bondhu tongkha, se tong phoro ani sanghatik sahajyo khlaikha, a jorao. Borok chubakha ta. Jehetu ang jara jehetu ekmatro Tiprasa a section o, ekta section tongo. Marketing section, agriculture department ni aro. Hakhe aroni bono ano khub ador somodon emo ano sahajyo khlaikha, kintu ang office kusa siya. Phiya borok ano yak tolwi phwrwngma hai khlaikha. Hakhe ulo khe ang motamuti ar kajo bo motamuti ang ano bai joto bai sonman mankha, bo mankha joto goijak ai. Bo bebak phasing tino chubachu mankha, chuba. Chwrai kaham samung khlaiya kwrwng. Hakhe hai wng teng te 73. Kani 72 hwnkhe chini puno rajyo wngkha. Full fledged. Age 30 jon se Bidhan Sabha. Age sat jon wngkha o puno rajyo. Rajyo jokhon puno rajyo wngkha, sat jona member full fledged. Age Bidhan Sabha sat jona jang tabuk ni kwcham Rajbari o Bidhan Sabha wngkha. Hakhe aphuru ekta post, aphuru advertise wngkha translator, kok, Translator. Edu assistant cum translator. Kana aphuru Kokborok ni translate khaina bagwi borok dorkar. Kana aphuru jotono jara koyekjona borok naidi, aro chini borokni bisingo koyekjona je sebuk khai tongnai rok. Jemon Kwchakni Kalichand Debbarma, Gunapodo Jamatia, borok khe party theke sajak, borok Kokborok ma sanai. Hakhe abono to onbal khaina dorkar. Bujiya, hakhe ayang Bhodrobali Debbarma temo sai tongo. Hakhe Congress ni bisingo kebo khe Kokborok bai sana nai. Hakhe translator dorkar wngkha. Hakhe ano UD assistant cum translator hinwi post kaisa advertise wngkha. Aphuru khe ang aphuru interview aro face khlaikha. Aphuru naiba onek borok kintu. Interview aphuru interview nai borok bangkha. Abo khe bo jora wngkha sir? Abo khe 71, ya, 73 o. 73. 73. 73 o. Hakhe ang a post o mankha. Prothom translator. Aphuru to onek ang sakha, aphuru to a somoi Kwchakni Gunapodo bai Kalidas khe, tei Bhodromoni Debbarma simnani borok khe Kokborok bai sao. Borok party Kalidas? Borok party theke sajak, nono Kokborok bai ma sanai. Hakhe abo to a je Bidhan Sabha ni report, proceeding kaisa baringo, sapogwi. Hakhe aro to Kokborok ni logi Bangla o dorkar. Ang bagwi o translator post creation kha tai. Acha. Hakhe ang abono mankha tai. Hwnkhe aphuru nwng translate khaimani khe sir, Kokborok ni hoite Bangla, Bangla ni hoite Kokborok duita no ma khai da na? Hai khlai no ang chakri mankha. Hakhe a chakri no, a chakri khaite khaite no 76 chakri hamani. Hakhe 2002 porjonto. Hakhe aro ang 29 bosor. Abo khe nini na sebuk, 29 bosoro kintu aro chikono kasate kasate kintu ang joint secretary post porjonto ang man sokya last o. Oto officer on special duty. Abo tabukni joint secretary soman. Naidi abo. Kintu aphuru khe reservation kwrwi. Karon post bo kom. Kintu ang jehetu aro Bidhan Sabha to a somoyo reservation, kintu ang reservation tiservation kuno manliya. Tobo jai hok ani chesta bai ba ani jara officer rok bono ani upore aro hamjakma bai aste aste ekta duita khaina kasete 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 ulo kha ses porjonto khe officer of special duty orthat joint secretary. Joint secretary. Ar joint secretary post jo thangnai ima mankha. Atai. Abo khe ani chakri jibon. Abo khe nini sebuk ni khaimani, swinani hingkha tamo jehetu swinani hingkha ang cherai phai simi no o kok san khaio. Cherai phai simi no ang kintu ei kobita tobita porithani ang hamjago. Bangla kobita, abo to Bangla pori to. Bangla kobita tobita hai golpo porithani bisra abo ang khe hamjago. Ebong ar swithani kintu ang nomoro kaham mano. Konjai mano hwnwi nai. Bisra konjai mano hwnwi ang aro ani dam. Hakhe aro ani noma khe aro ang swio. Hakhe tei kaisa oro satak sai. Abo oro sana klaio. Chwrai phuru ponjika nai nai. Kolkata ni bibhinno boi no to hai ngo to aphuru puskar no swinai. Chiti chwrai boi rok sum haka. Aphuru class 4, 5 se porio. Jemon Uncle Tom's Cabin, Doctor Jekyll and Mister Hyde, Quo Vadis, abo Bangla onubad. A Bangla onubad no je ang nahan nahani pori bisra BP khlai, BP hwnna bono. Ota ayang boi somai khe rang ri mas tongo. Hakhe ang puskar bai swi rohoro. Abo kebo saimaya nokni ani baba bo su saimaya. Puskar swinai, thikana swinai, o boinor hwnwi khe rohoro. Hakhe yang post office sokaio. Hakhe o Post office phuru se rangni ma sutogo. Abo no BP. BP. A somoyo. Bisa a ba khe boina haka. Ei je Uncle Tom's Cabin, Tom Kakar Kutir. Abo je biswo bikhato boi abo ulo sang saimano. Abo aphuru saimaya. Aphuru saimaya nwng nahar pori phuru khe. Doctor Jekyll, Mister Hyde, abo to sangte boi. Abo je bwswk mulloban. Ebo khe ei je saka thaisingo Quo Vadis. Quo Vadis mane abo khe, abo Greek shobdo se, Latin shobdo. Orthat Probhu, Probhu tumi kothai jao, Bangla bai khe abo. A boi je bwswk mulloban, abo ang oro torwi, chwng torwi saimano. Ebong a boi onek bosor jabo ani aro tongmani. Jokhon chakri habusu a boi ani, a boi rok tongo ani. Tamo, taisa repeat khlai gala sir. Ei je, ya, Uncle Tom's Cabin, Tom Kakar Kutir, abo to sanghatik. Abo je America o je kosom bai kwchakni je andolon, abo Uncle Tom. O choba rok tei Tom Kakar Kutir. Aboni Bangla onubad. Ake Quo Vadis, Probhu tumi kothai jao. Hai taisa. Abo khe Greek ni. Ya, Doctor Jekyll and Mister Hyde, abo khe psychological boi. Abo je biswo bikhato boi. Ota emon ki bo Nobel puroskar manjak boi abo. A boi je bikhato ulo saimano. Hakhe ei je boi porinani phaising ani je aphuru simi no chakri simi tongmani. Nini muchungmung ta. Ya, ei je boi porithani, abo kaisa rimo, abo boi, abo bo de kebo wansukya na, kintu ei je chwrai phuru simi no golpo porithani, hakhe golpo, itihas porithani, ebong kobita porithani, je mansak. Hakhe ei je boi naharwi porimani, hakhe ulo bo haino. Chakri hai bo haino motamoti boi khe onek kisu boi porio. Kintu ang khe nangmani boi, golpo phano nangmani boi ang porio. Puisa hai tai. Hakhe o boi porithani kintu ani chwrai phai simi tongmani abo kaisa ani bektigoto. Abo khe nini laibumani kothoma abo ta hina mo to. Hakhe swimani khe tamo 70 simi khe, 70, 72 simi se ang siddhan chango. Ebong swkang puila Bangla bai se. Bangla bai ani oroni da a somoi to potrika khe kom. Oi Somachar potrika, Doinik Sombad, aro ani lekha tekha, puisa aptwi khe Bangla bai kisa misa swinani suru wngkha. Puisa bai. Hakhe tei kaisa kok satai je swinani oi bal bahai khe kisa soikha. Ei je jokhon 1972, 74, 75 o jokhon Akashbani Tripura jokhon oro kisa torkha. Radio. Aphuru da Noren, o Narendra Chandra Debbarma, je mota, bo aphuru program executive phaikha. Army. 73, 74, 75 oro. 74. Hakhe aro tamo kha, abo kintu aro je somoi, Kokborok somoi, 10 minute no su subunani krijak. Hakhe aro tamo ekta rwchapmung rw kaisa, hakhe bazar dor, hakhe tamo khaikha, hakhe oi kothika, bibhinno tok. Abo satani da Norena sakar side khaikha. Hakhe ang aphuru chini songthokni ya hukumu, somaj, sanskriti, abo chini hukumu mukumu rokno twi ya, abo twi sana kisa bagwi. Kokborok bai 5 minute 10 minute ni swina suru khaikha. Swinai, abo aro record khlaio. Record khlaikhe abo prochar wngo. Kintu aphuru kintu rang tani kunu proshno kwrwi, karon subungna o somoi subungna bagwi se. Karon, ebong ki aro tei kok tongo Nogendro captain kaisa tongo. Oro thwijakha. Nogendro? Nogendro captain. Captain. Boyosko. Bo khe Rajmala khe kwrwng. Bo Rajmani kothoma no sao. Ei aptwi khlainai chwng. Eke aro ani switani. Ei je swinani obbas aro ani suru wngkha. Abo khe Kokborok bai, hai tai. Hai khe boi to baini abo. Kintu a boi ulo, aboni bising kisu kisu boi jokhon ang prothom tabuk 2003 o jokhon ei je tao, ya, Jorani Mwkhang hinwi je kaisa ani boi wngkha. Aro kintu aboni koyekta no aro sitokha. Aphuru je kok sama rokno. Aro je Akashbani o je ang je kok samani abo koyekta, aro koyekta kintu aro ang sitokha. Jorani Mwkhang hinwi kaisa boi bar wngkha, probondo. Sira, o je 2000, Jorani Mwkhang. Jorani Mwkhang. Ei abo tongo ani thani, aro kintu o ang je kok samani abo khaikha. Abo tabuk nini thani to da tongna sa? Tongo, ma abo Ojit abono sabugo. Ojit. Ojit sa Ojit thani tongna, ani thani tongnai, tongnai kham nang. Hakhe ei je hakhe khaina aro swinani. Hakhe je kuanji bai Kokborok bai swina khe ang sana to, o je 1980, 81 thai swina suk phai. Kokborok bai. Kok rwbaini Kokborok to ang abo swkang phano jotono sao. Kokborok ang khe golpo kobita ang swiya. Ang khe probondo swio. Je hukumu twinai, somaj twinai, dhormo twinai. Emonki a somoyo sa thake Tripurani ain kanun Tripurani bo abo suta ma swikha. Jeta kok bwkhal hwnma ta. Bwkhal, kok bwkhal. Kok bwkhal sani mul. Karon golpo kobita swinani suman khe hai, hai. Hai teng khe tabuk khe tabuk usu jora somoi kha hai kha hin. Hai khe ani besirbhag boi ni kintu joto kok bwkhal se. Kok bwkhal. Hai kok bwkhal ko onubad khaikha. Koita bes, koita bo onubad khaikha, hai chan khe. Hai tai. Hwnkhe sir, nwng to sebuk bo khaitwtwi no khub cheraio no, umor cheraio no nwng sebuk bo hapkha, sebukni habai samung bo khaikha, tai nwng nok nukhung no bo naikha, twi dulkha. Hwnkhe aboni logi logi nwng chini kok rwbaini hapharno, kok bwkhal rokno twiwi chini kothoma, kothoma no hinchinai chini bosongni kwbangma nwng, kwbangma phachingtwi nwng twi dulkha. Hwnkhe nwng tei kaisa ang nono ang muitu manina muchungo, mane sina muchungo, buphuruni simi nwng, tabuk romdi chwngno, jephuru chwng cherai cherai aphuru nwng chwngno bo Kokborok phwrwngkha. Hwnkhe a samungrogo nwng hapmani bahai khe gwdalkha aro? Na, gwdalma khe hakhe, hakhe nwng gwdalkha ta, jehetu Kokborok, bishes kore Da Olindro Tripura bai khe ang khe bayap. Olindro Tripura to bo sata khe chini Kokborok ni sangkatik kwrwng ebong khe tukhar. Bo bai to ya Bodo Sahitya Sabha bo ang 1973 sono ma thangkha. Bodo Sahitya Sabha tamo 1973. Bo Olindro Tripura bai. Kare bo to Kokborok bagwi sangkatik kapharnai. Sob somoi no bo bisa bo kaphrao Kokborok bai, hakhe bo bai bo ang gwdaljak. Hakhe Noren Debbarma kintu bo sahitya sanskriti borok. Sabo bo, sa? Narendra Chandra da Noren. Bo bai no. Kaje o duijon borok kintu san thake borok ano chubakha, ebong ang bono rwtharkha, bisra. Bongno ani san thake borok ani guide ba bongno ani thajaknai borok hwnwi ang tapha ang oisa khaimaya. Olindro Tripura, sangkatik thamchi kutung joto no ekdom sposto badi Kokborok bagwi sangkatik jan pharan nai. Karon Buddho bai chini Kokborok no je kwthalnai bo se, bo se yakhrai. Chwng saimaya. Ete Buddho bai chini Kokborok je thansa ba abo bai bo se Bihram Bru bai thaika sama khainai abo bo se, bo se abo yakhrai. Bo se phuarnai. Ebong bo thwiyasak kintu bo abo kwrwngwi thangkha. Da Olindro. Hai edik dia Da Noren ekta sahitya ni borok. Bini special Bengali biyo, kajene sahitya sanskriti bo a jaga bo tongma bai. Elem kwrwngkha, abo twi. Bini thani bo tongo tiang mankha, ebo bo ano chubachu bo rwkha. Ei jang thani samani, ei je Kokborok switani, je potrika, je Akashbani ni je aro prochar khaina bagwi ma swinai. Ei je switani bo ano chubachu rwkha, ebo bo record tecord khlainai, abono prochar khlaikha. Ei abo ekta ani help, abo help. Hai khe khlainai, hai khe khlainai, o Kokborok, iya Kokborok sahitya, Kokborok Sahitya Sabha. Kokborok Sahitya Sabha 72 o Da Olindro, aboni prochesta khaikha, haikhe bini logi ang bo tongo. Hai de ba, haikhe chirokal no haikhe chwng, haikhe baikha. Hwnkhe kok khai to sir, chini Boro kok bai je chini kok 80% similarity hinwi je salaimani. Abo agi khe norok saimaya ta na? Na, na, abo haikhe oro saima kha ta hi. Olindro sir bai. Jokhon sairikha, aphuru chwng aste aste naiba borok bai, yak bai malaikha, thangkha. Borok bo oro phaikha, chwng bo aro thangkha, ei je asa jawa, aphuru simi kwrwngkha kintu, budok bai chwng. Hai ta hi. Hwnkhe nwng je o chini Kokborok diploma o kwrwngmani, gwdalmani, phwrwngna bagwi, aborokni kothoma bo kisa. Abo to onek ulo se, ka abo swkang to ani kisa, ang to sana thangkhe, chakri tongphuru kintu ang boi sabu maliya. Karon khe chakri tongphuru ang sikha je suya kothin boi saphano ani bo kwrwi. Karon a somoyo tabuk hai Kokborok boi saphunai apte publisher somoi kwrwi. Hakhe sana thangkhe je Samlal hwntwng, Chandrakanta hwntwng, borok se boi saphani. Bebakno nijini rang bai se borok saphungo. Suto khato boi khlai saphungma ta abo ya, aphuru saphunai bai kwrwi. Kintu sana thangkhe ani niji rang swbainai boi sama moto ani khomota kwrwi. Jar phore ang sana thangkhe soito kok sana thangkhe ang chakri tong sasak. Chakri tongma phore se ang joto boi ongkhoro. Chakri jokhon ongkhorkha, abo simi se boi saphuna oi jang jora ni mwkhang. Acha abo grammar, introduction of Kokborok bo. Ei je boi rok etik se khe, hakhe oro khe jokhon chwng prothom je Kokborok kok romani bagwi 61 jona okra chwrai ne tini je ekta boi, abo to itihas kintu. Abo kaisa laibuma. Itihas isoro boi mela o je ongkhormani Kokborok bwsap hinwi nai. Ang bai Samlal jutho khlainai chwng chaplaimani. Aro to Sudui thakhe mokhe Ram Kumar thakhe tabuk jora tei aro chwng aro khop karo. Hade ba aro to joto abo to patho boi rogo joto tabuk abo boi tabuk khub mulloban. Hai de ba. Rwngnok rogo abo no ta. Aphuru simi hakhe kisa misa boi saphunani abo to retirement pore se. Aphuru bo haino, aphuru bo. Haikhe, ei je haikhe amo haino ang, ei je retirement ni chakri ni thang pore se o boi rok sabo ko, ebong ani boi sabono jotono ang nijeni puisa khoros khai ang sapokya. Ei je, ang je boi sabono jotono abo boi sabo, jemon Ajit dani duita boi sabo, abo bo haino, ya, haikhe abo Nomor Chandra ba onyaino je, ya, tabo, Okhor Publication bo sabo kha. Hwnkhe, sir, nwng to mane kwbangma tasingo saka nwng, swimani hapharo hapmani yagulo no sabo sabo chubakha. Ba nini a jora rogo, swithani nini, je nini bayap rok, nini dol rok, nini loge rok, hwnkhe tei nwng tamo tamo boi no swikha, bo bo bijap nwng tasing saka. Abono karwi tai, chini kokno twiwi nwng, muitu da tong tamo tamo khaikha tabuk swk jora? Bo bo swikha. Na, na, tabuk jora to onubad bo khlaikha. Ebong ang to Bangla bo tongo, tei Kokborok basa sahitya kromo bikash, bisra, haikhe nini Kokborok bongso porichoy, likhon poddhoti, ei je ya khe Kokborok khe Bangla bo tongo ani, Bangla probondo, Kokborok twi, kintu Bangla bai. Ei apni khlainai to ani to tabuk sana thangkhe tabuk jora twi. Ita khe last o kha ni semano kha khe ei je Tripura Sundari Kokborok bai, Tripura Sundari Monit ni Kokborok bai bo semano ongkhoro. Tripura Sundari, abo khe tabuk jora twi ani ya 35 ta. 35 ta. Mane 35. Boi sabo bai ongkhor kha. Ya, abo khe onubad bo tongo. Onubad. Bibhinno boi, jemon Athuk, Chingdi, je Chemin, bikhato boi Malayalam. Abo haikhe apni khainai Gandhiji ni bo tongo, Vivekananda ni boi bo tongo, onubad. Apni khainai onubad soho, bo soho, tabuk jora twi, abo sompadona. Ei je chabwi je bo mane, golpo, kobita, bo, ba saichung ba tei khoroksa bai logi rinai je, apni khainai joto khoboi tabuk jora twi, 35 tar moto boi, tabuk ongkhor kha, tabuk jora twi tai. Hwnkhe kaisa muitu manmani sir ang, Chethuang hwnwi, abono kisa sukrubwi sadi. Na, na, o Chethuang kha khe, Chethuang se kintu swkang chini Kokborokni swkang puila kothoma khe Chethuang se. Suren Debbarma. Abo bini je kwtal kothoma 1954 sono. Aro no kintu koyekta chapter, koyekta aro ongkhor kha dharabahik. Bujiya. Phiyaba o 62 ni simi je swijakmani Hachuk Khuri o. Abo se swkang puila publishing su boi akare. Abo to charta khondo baire wngwi nai boi kotor wngkha. Kintu o Chethuang khe kintu abo sabok jaliya. Abo 2016 se Chethuang boi no kintu Satim, Bangla bo khlaijak. Iko Satim. Ai Chethuang khe Kokborok, khe Satim khe Bangla bai. Abo ang iko bo khe Abo nwngno khaio. Abo bo se ulo 2016 se Sunan Debbarma ulo se abono bini ani age je kwcham manuscript yak tongmani. Abono thumui tubui nai, abono edit khaio. Kajino o Chethuang, amo Chethuang, o Chethuang, Suren Debo thikno, kintu sompadona, oro ang se tongo, sompadona, oro je, sompadona, onubad. Bisra mo Satim. Bisra, swkang puila obo 1954 son swijakmani mo kintu. Ake omo, obo to, busi ongkha 2000, ya, 2016 se mo ongkhoro. Busa, hake, a je boi yakba swijak. Abono thumui thumui na bini tabuk je bini rano. Doctor Sotyo, doctor, bini bihik abo to busa puinani abo thumui thumui nai ang abono sajagwi nai. Kana onek kata sera tongo, kun ka age bwrwlha. Busa aro phiya bo tongo, kun kun jaga o swijak tongo, kata o khainai, onek kichu abono sajagwi nai. De o, ar Chethuang no toisa sajagwi bisa bini lekha no ta. Abono edit, sompadona khaikha ta hini abono. Bini abono. Ake abo swkang aphuru abo 2016 chong phuru abo. Ortho kintu Kokborok ni swkang puila kothoma wngkha abo se. Hai, sapagwi ongkhor khe kintu prothom kothoma yo Hachuk Khuri bo. Bisa Hachuk Khuri bo khe bini second, ditiyo kothamung se. Phiya abo age swkang sabuk jakha. Kintu jodi kebo swkang khe, je Kokborok ni, Kokborok kokrwbai o, Kokborok kothamung abo hwnkha khe aswk se to, Chethuang se bumung songna khuna khlaio. Ya, Hachuk Khuri ya. Abo ulo sapai ongkha haisa kok, kintu saphuru swijak ba abo se swijago. Bujai, bujai. Hwnkhe hachuk khuri o khai abo ulo se. Ulo se. Wngkha jago ta. 62 se swngo. 62. 62 sini bo abo 84 jon abo onek bwtang kolok abo kintu. Abo ekta rajnoti itihas wngkha abo. 2062 sijakmani, sijak suk khaimani abo kintu last o 80, 82 somoi se bini abo bo ses khaima khlaio. Karon aroni je choritro, aroni boini je bororok choritro, abo bebakno kintu aro TUJC ni neta teta ni khoroksa sokya. Jodio abo TUJC siya khlaiya, kintu ani je choritro ta bebakno TUJC ni neta kono bungsu tongo aro. Jodio abo direct sijak khe abo TUJC ni sijak kwrwi. Phiyaba abo jodi porinai khe saiman se abo TUJC ni jar nando khlainai boni choritro abo, choritro. Hai ba kintu porinai hai khe. Abo porinai khe abo kolok. Prai abo santaka prai 30-40 bosor ni itihas hai abo. Abo laibuma ta. Hachuk khuri o. Hachuk khuri o. Abo khe bini ditiyo kothoma se. Kothoma. Swkang puila kothoma hwnkhe abo Chethuang se. Chethuang. Ebong Kokborok kokrwbai o jodi kebo swngya khe. Je Kokborok kokrwbai o puila. Abo kothoma tamo hwnkhe abo Chethuang bung sana khlaio. Puisa abo ani kok. Chethuang. Tabukni generation kwtal rok to baksa baksa saimaya tongo. Baksa o porikha phuru rogo swikha hwnkhe confuse nanglaijago. Chethuang na hachuk khuri o. Kwbangma TET porikha rogo bo kwbangma student rok. 1954 sone swijak ni aro swi rio. 1954 sone swijak. Je o boi, mane o bijap rok je porinai borok khe to sai mannai. Hwnkhe tabuk kok sate sate kwbangma kok no teibo swngna muchungo sir, tabuk kothomayung, kokrwbai, kok bwkhal, kwbangma to nwng swikha. Nwng jotoni sai nini aswk kwbangma nini 35 ta bijap swimani yagulo mane bo bijap no nwng jotoni sai nini bwkhani muchungwi aba bwkhani mane kaisa kwrwi diba kaisa mane khachuksa hwnwi. Na, na, khachuksa ni kwrwi ani khe santa khe abo Kokborok ni bagwi joto mulyoman ang khe mon khlaio. Ang je Kokborok jemon Kokborok bhasha sahitya kom bikas, abo to Kokborok theke prothom theke ang khlaio, tabo jotoi tamo tamo abo to abo ekta itihas hai thangkha. Hakhe abo khub important sa thangkha. Ebong je kebo jodi Kokborok ni sina khe abo porithai. Ebong abo sa thangkhe tabo ditiyo সংস্করণ wngkha. Ditiyo সংস্করণ. Abo boita hi. Abo paithagwi nai. Ani je publisher, Nabachandra Prakashani, bo to sabuka. Hakhe emonki tesa phuarwi sidi, phuarna mangkha, karon onek bangkha. Karon 1916 jora tei abo to onek boi rongkhorkha. Kintu abo 1916 ni yagulo. Hakhe abo to onek kobita bangkha, bangkha, tei boi tonna dorkar. Kintu abo ta phano toli miya kho, uisao, abo susita. Hakhe tabuk tesa tamkha. A boino onek bini thani sanphun. Je Kokborok bai. Kokborok swijak hinai. O Kokborok bhasha sahitya kono bikas. Abono Kokborok bai hinai joto bini thani sanani sao. Jara bini thani pata bini thang bole panya bagwi bo sata hi. Hakhe abo bo ang onbad khai mankha abo khwk ta phainai koyek mas ni pore abo okhornai Kokborok bai. Hai, hai, ang pore khe hakhe ani oi je abo mane probondo tep tongo. Je Kokborok ni je tam kamo. Kokrwbai ni. Na, na, ortho bongso porichoy. Bisa hakhe sinani laita byakron, abo tini ekta probondo boi. Hakhe prosongo Kokborok khe manya bhasha. Abo hai sataka abo kintu khub mulyoban ani thani. Joto thani no, karon chwng je kok sao. Chwng nogo kok sao abra kok. Kintu swina thang khe kintu ekta manya bhasha nango. Bangla jemon koita bhasha tong. Bicha Sylheti, Chatka, omuk tomuk khlainai san thangkhe 200-250. District ase phelai bele. Kintu bini sahityo bhasha kintu oi rokom, oi je tar cholito Bangla, cholito bhasha, abo chini sahityo bhasha. Hakhe chini Kokborok bo haino, abtwi sahityo bhasha, lekha bhasha, bukhukni kok, mukhik bhasha ebong lekha bhasha joto bhasha tongo. Ang buphuru jeswk satong, singya phuru kintu sajogwi ma swiyo, grammar nahani ma swiyo, abo wngkha lekha bhasha, sahityo bhasha, sahityo bhasha chini dorkar, abo twibo ani mo boi. Kaje jara sottikare jora singha khe o boi bo kintu nango mane. Nango. Nango. Hakhe tei kaisa hwnkhe tabuk last o semano o hama chong horkha bhasha porikolpona. Je kono manwi no khe porikolpona nango. Bhasha bo. Je kono samung. Chabwi tisana nangta. Je kono samung. Je kono samung songsa khe porikolpona khlaio. Nwng nok twi sang, Nok twi thangwi bo nwng porikolpona khlainai. Nwng bahai khe tisanai, bwswk tisanai, buphuru sini tisanai, bahai khe tisanai, ete planning. Kaisa schedule swnam hai kokni bagwi tong amtwi planning. Hakhe am bagwi bo ang ekta khe Bangla bai sikha. Kokborok bhasha porikolpona hinwi ang ekta Bangla bai sikha. Aro khe tamo tamo wngkha? Na, khe Kokborok tisana bagwi tamo tamo khaina dorkar. Planning, porikolpona. Karon porikolpona chhara kunu samung chaya. Jekunu samung chana hai khe ma bechep bechep khai swkang, kaisa kaisa tam pore tam khlainai, bache tam khlainai, abo chong khe tam samung tamo. Abo wawi tlangna nang ta. Atomsa kunu samung nwng chari maya. Chana thang khe ekta lama ma songo. Bujiya, bo pori bo, hai tai. Hai abo twi bani boi. Hai khe abo sana thang khe ang, abo ang kok kotor sama khobya. O boino twi kintu, tao porjonto aptwino twi kebo sikha kwrwi. Proshno hai diba? Ekho porjonto oi je Kokborok manyabar satwinai, onto srei tingo. Tabuk onek salaio, chini Kokborok, tam chini bisingo to, je, Reang, Noatia, joto kisa phelaio. Phiya nwng siya thang kintu thansa ma sinai. Hwnkhe sir, nwng tabuk ei je bepar, abo kintu chwng ekta bhasha tisana kata. Sottikare bhasha tisana khe kintu manyabar sa dorkar. Abono ma rwktharnai. Hakhe banan poti. Wanjwi kok bai kothyo bhasha bai, bhasha alada alada ma ta. Manyabar sa abono standardization. Bujiya, abo kintu jekunu bhasha no. Moukhik bhasha ebong lekhyo bhasha. Ka abo chwng ma gositai. Abono ta kok rwbai. Karon chwng to kok nogo to chini Jamatia rok borok uchcharon oi rokom. Bisa kok sana khe nwng siya thang khe kintu thansa khe ma sinai. Thansa khe ma sinai. Ya, abo tai. Hwnkhe tabuk tei kisa ang manjuna muchungo sir nini o kogono chini borokni bisingo, jemon Beri, Daspa, wngkha Duna, hwnkhe Uttor Ragini, Dokhin Ragini, amtwi rok hinbo salai tero. Hwnkhe abo je chini kok wngkha, o je nini manno bhasha bai a kok rokni kwrwngmung da, gwdalmung da? Niching tongo. Karon abo to chini kok, nini Bangla o, nini Bangla o Birbhum, bisina, aya, Birbhum bhasha, nini Dhakaiya bhasha, Sylheti bhasha, Chankani bhasha. Bo khoroksa khe phelai diba? Buso busilai kung kung jaga o. Kolkata borok Sylheti bhasha busiya. Phiya ba Sylheti jara borok, bo siya thangkha bono siba. O Kolkata je manyo bhasha, je cholito bhasha tamo. Shuddho bhasha hwnba ta. Abo thai ma sible. Jemon mor khai je, ei je Manik Gangopadhyay, bikhato lekhok, Padmanabh Dimaji. Bujiya? Bo bini, bo to Brakani borok. Kintu bini bo sitani bo bini sahityo bhasha no bo twi si bole. Tara Shankar Birbhum ni borok. Birbhum ni je Bangla bhasha ta hai kera kata borok bujiya. Phiya ba Tara Shankar ni je Gono Debota, Hasur Bakiri, Tikotha, ei je bikhato bikhato boi rok. Bo bhasha bai siba. Bo Birbhum ni bhasha bai siya bole, Birbhum bini nokni kok bai siya bole. Sahityo bhasha. Hai chwng bo haino abo man sanai. Jodi chini kokno jodi sottikare bhasha hari tisa thang khe. Ya, ono nang sanai ta hi, ar ang boyo. Abo jara porinai pori khe, pori khe, pori thung, hai ta hi. Ang to o bijap rok nang kisa ma tlangnai pori teisa nono ri phainai sir. Hakhe oi je bhasha porikolpona, abo ekta porikolpona dorkar, bhasha no tisa thang khe, hakhe abo dorkar, tam tam khaina dorkar. Hakhe abo porina dorkar, ani mote tai. Hakhe omo twi khe kebo siya. Ang bar bar siyo. Sudu golpo koboi simi kha, kokno twi research khaina dorkar. Bujiya, probondo sahityo. Probondo sahityo ko sahityo mulyoban. Jekunu boini review. Bujiya, apni bo chini sinama kom tabo. So golpo koboi to same ekta bhasha tisai miya. Ekta research, gobesona, abo onek dorkar. Bini yakung yarung. A jaga to tamo usujak. Chini chwrai rok ang bar bar sabo. Emon ki tabo mo khai kok sa tha khe. Chandrakanta, je Nokma Chandrakanta, Samla, boni bikhato, boni, bo to mung gwnang bole. Kintu boni boi rok twi jai. Ei bini boi rok twi jai je swimung. Biso sao buti khe swi, abo twi jai je kok apti kunu boi dongkhor kho ba. Kintu ongkhorna dorkar, proman sen dorkar. Kintu ang kisa kisa bo je ani Kokborok bhasha sahityo kono bikash ang kisa kisa ullekh khlaikha. Kintu abo jothesto ya. Boni bijap no twi ekta boi mano. Bujiya, Chandrakanta Murasing ni boi no bini bijap no kobita bo twi ekta boi mano. A swimani, a bijap ni bisingtwi kumu tongo. Abo sangkhatik mulyoban. Jekunu bhasha o naidi. Hai diba? Kaisa abo chwng tabuk chini chwrai rok abo khlaiya, khlaina dorkar. Ang joto jaga no sao, je abo chwng golpo kobita sele khe aswk bai wngya. Gobesona, research, buisa probondo sahityo, abo sana dorkar, somalochona, buisa kaham wngya. review chini ma, ma swilainai. Hakhe se borok basanti sai mano. Ang bar bar sao bo. Sate sate kwbangma kokno salaikha, salaina tei salaina muchungo. Hwnkhe tabuk, sir, Padma Shri sokat manna thangwi tongo nwng. Hwnkhe abono nwng puila khwnaui nwng bwtwi ma tongkha ba a sokat mannani thangwi tongma bagwi nini uansukmung, nini feelings bahai kisa abono kisa sai. Na, na. Phiya ba ekta kok sana muchungo. Na, Kokborok bagwi ang chinta bamung khlaikha thwino. Phiya ba kwbang khlaikha hinwi ang kunu song dami khlaiya. Karon khainani ophoronto, khlainani paithak kwrwi. Swrwngmungni paithak kwrwi, rwngmungni paithak kwrwi, sinani paithak kwrwi. Paithak ma kwrwi bile. Hakhe ang je simani obono je jothesto abo kwbangma khlaikha. A kok ang kunu song dami khlaiya. Phiya ba o kok ang sana muchungo je ang ja khlaikha. Abono abo bai sui naikha khe. Sonman sokat kha ang kwbangma mankha. Karon tabuk jagate rajyo sorkarni pokho theke karon noita puroskar mankha. Noita. Je Rabindra Puroskar, bisara Sarat Kishan Dev Puroskar, Durga Puroskar, hai de ba, hai khlainai nini Atal Bihari tongo, Atal Bihari Vajpayee. Oro to nugwi tongo, kwbangma sokat manmani yakpai. Last o to 2024 no je Tripura Bhushan, abo ani simung twino. Abo bebak sorkari. Sorkari babe. Hakhe noita mankha. Kasina ang phangkhe sathaka ang je siman tona bai. Bwswk ang kwbang sikha hinwi maya kheno ja abo tongnai kintu ang khe kintu sokat sonman borom khe kwbang mankha hinwi ang kha khlaio. Hakhe sudhu ya besarkari hisabe ang pasta moto mankha. Kebo kwbang, kebo kebo puroskar ya phano. Bisa sonman no jango apni onek songstha tongo. Hakhe apni khe ani pasta to puroskar nukha. Hai to joto tukta ni puroskar. Jemon oi je Nabachetona Prokashini, ya, apni khlainai ya khe ni Tripura Bani, hakhe nini Okhor Publication, Kumukundu City. Abo bebak to muitu, abo muitu tong. Besarkari, besarkari pasta puroskar, sonman. Hakhe besarkari kintu tei onyaino chotokhato onek songstha tongo, jeta ano sonman rwjakha puroskar ya phano. Hakhe sorkar to ani noita. Hakhe o noita kintu sana thangkhe ang simani no sukha khe kwbangma khani ang kha khlaio. Hakhe tabuk to last o to jeta abo to nukha. Hakhe o nwng tabuk samani. O puroskar no kintu kunu somoy ang ani bektigoto hwnwi ang kunu dabi khlaiya. Kwbwisa, karon o je ang puroskar mankha, o ani credit, bisa ani bo mano ang kunu somoy ya. Karon aro sahityo khlainai, jara ano bo khlainai, jotoni no. Abo Kokborokni bagwi, abo Kokborokni a sonman kintu Kokborok swinai, Kokborok swinai, Kokborok sanai borokni bagwi. Ang a kokno bar bar sao, ang o All India tabuk information broadcasting jeta video swnamkha, aro bo ang kok sao. Je mo ani bektigoto sonman hwnwi ang mone khlaiya. Abo ani Kokborok sanai joto borokni. Bisa abo ang aro sao, tabuk sao je abo ani bektigoto, ang soi ani, ang credit bo ang mankha, ang hiya. Je ani jara sahityo khlainai, ani boi sapoknai, ba ang o switari jara jara ano chubachu rwnai, bisara, ano chubachu rwnai, ani, ano jara hamjaknai, bamsonai, jotoni no oro ongsidar. Jotoni ongsidar tongo, jotoni abo ani saichung, ani saichung, ani phan bai ang mankha, abo ang kunu somoy hiya. Kaje abo jotoni no. O sonman jotoni no. Sana thangkhe o kok na, o sana khlaio. Ei je Kokborokni je ang tabuk je puroskar manmani. Sana thangkhe o je video film abo 12ta language e. 12ta language. 12ta language e. Hindi, Bangla, Ingraji to tongo no. Ingraji sara tuta khlaina 12ta language e, nini Telugu, Tamil, Telugu, Marathi, Oriya, joto no khamle. Ebong joto Doordarshan kendro tongmani, moito thani WhatsApp bo ani information phaio. Buisa, moito moito onek Doordarshan tongla tabo to gram tong debo. Jemon Tripura, jemon o tong to Birunia kaisa tongo, Doordarshan, hai kri diba. Kaisa aptwi sudu main main sohor simiya. Mofosolni jara Doordarshan kendro aro bo prochar wngkha. Kaisa ei je Kokborok, Tripura jeta Kokborok, ebong Kokborok oro je tabo Kokborok kintu rajyo bhasha. Buisa? Rajyo kintu tabo 79 theke kintu mo sorkari bhasha. Sorkari bhasha mane rajyoni bhasha. Omo kintu sudu nini bhasha ya, rajyoni bhasha. Rajyoni jati upojati jotoni bhasha. Ebong sana thangkhe sonman kintu sonman. Kokborok ebo Bangla, duita sonman, duita borom kintu thansa. Tripura o. Jodio nini sahityo dik diya, sahityo boi dik diya, omok dik diya, chwng Kokborok Bangla bai, Bangla thai khe onek ukulok khai tongo, thik no, bujiya. Taphano chini boi kwbangma aswk wngya kho, wngya kho. Banglani sima onek, onek uko kalaijak. A kok thik. Phiya sonmani khe kintu thansa. Abo se joto ma gosinai. Borom phasing khe borom khe thansa. Jehetu duito official language. Official language rajyoni bhasha. Abo ani bhasha jemon, abo Banglani bhasha. Tripura jara, Tripura basi jotoni bhasha. Jemon bini sorkari bhasha Bangla ni simi ya jotoni bhasha. Jehetu sorkari bhasha. Nangmani kok. Acha, ei abo joto butu markthai. Kaje o je sorkari bhasha kintu abo thwng tongmaya. Jodo chwng tabo a sorkari bhasha no tabo samungo phwnangmaya kho. Abo sawang, abo je samungo phwnangna tei. Thinango. Sottikare sorkari bhasha samungo phwnangna tei. Hai khe sabo somman bai na. Ang bar bar sao, wngya khe tabo koi 44 bosor wngthaka bichara, 79 simi wngthaka. Akhe taphano keno chwng sottikare sorkari bhasha, sorkari samung chwng phwnangmaya kho. Abo phwnangna dorkar. Hakhe se chini bhasha no chwng tisai tang manai. Abo bar bar sao. Paithak phasingo chwng twrwk twrwk paithak phasingo thangwi, mane obono ang swngna muchungo nang chini nai tongnai, achaisong kwtalni bagwi, nai tongnairokni bagwi eba chini bosong, chini achaisong kwtalni bagwi nini tamo kok kwcharmung tong? Na, ang khe kok khe ani omono uanang satai. Je Kokborok no chwng tabuk saka, sorkar bhasha saka. Sorkari bhasha chwng tabuk rajyo o chini haste o Bangla ebong Kokborok duita no soman san thangkha. Je sorkari bhasha. Kintu a sorkari bhasha chwng tabuk sottikari sorkari bhasha chwng san maya kho. Hai khlainai ebong chini sahityo sombad dik tiya, boi prokash dik phasing tei, puisa tai, shobdo, karon akhor shobdo, kokthai bang, joto bangdi aswk bhasha unnoto. Chwng aro chwng bang maya kho. Ei je a samung rogo chini tabuk onek khlaijak kwbangma. Chini sathaka chini khlaijak kwbangma. Hai khe tabuk to chini to sathaka chini songdut dopha o bo Kokborokni bisingo tabuk onek chini kwrwng bangkha. Master degree, BA abo ma tabuk soto soto. Oro to 72, 73 ko chwng BA pass mamsa khlaikha chwng yasi lekhai mano. Ebong sathaka oro sotto kok sathaka abo khojak laio. Ei je Chandrakanta, Nokumar Samla, borok kebo graduate ya ble. Kebo kebo private school teacher, kebo satan kerani borok hai se ble. Hai diba, a somoyo, ja swingnai rok. Kintu tabuk to haiya. Tabuk to tei master degree holder, muk holder kwbangma. Hai diba? Kaisa tabuk chini khlainani samung, Kokborok teacher ni onek bungkha. Ebong next generation college o tabuk 28 ta college o tabuk Kokborok bo khai tongo. 9000 moto bhasha twinai, subject twinai poribo hwnwi swrwngbai tonglaio. Hai khe 18 jona assistant professor mankha. Hai diba? Tabuk bo Tripura University to Kokborok chalu wngkha no, master degree. Hai khe tabuk khub immediately taklai bo, taklai no. MBB University to Kokborok chalu wngsinai, abo pore final. Tabuk kaisa no kasao. Kintu omo khlaima songe songe jara bai je phwrwngnai, karon phwrwngnai jara boni daitto sanghatik kok. Karon borok kwrwng. Kwrwng wngwi bo phwrwngkok. Kaisa no oi je teacher, sikkok, school bo chini onek kwbangma. Tabuk 115 ta high school, 65 ta high secondary school o tabuk madhyamik, uccho madhyamik Kokborok subject. Hai khe aro phwrwngnai bo chini kwbangma tong ble. Aro je swrwngnai rok no chini thinangni. Ei je boni daitto kwbang ko. Karon bo phwrwngnai. Phwrwngnai bo kwrwng. Hai khe a kwrwng rokni to onek samung kwbang. College o jara tabuk assistant professor. So, abo to regular se 18 jona. Tai guest lecturer kwbangma tongo. Ei je 28 ta college o. Hai de, college o to tin char jona tongo. Hake 18 jona se regular mankho, phiya ba ta khe guest lecturer, guest teacher bini onek tongo. Hake ei phwrwngnai samung tabuk onek doro, onek bo onek khaijak, onek borok no chini next generation no twidulnai. Abo bokse tisanai. Ang abo bono bar bar sao je, chwla ang assistant professor makha hwnwi tongwi choliya. Kokno tisana bagwi chwng joto ma thanai. Ebong abo jotoni samung. Je mansak. Jotono kwbangma no haiya. Kintu kisa manthang abo bini samung. Busa, kwbangma ni khobor ya. Je mansak. Je chuksak se. Jotono jur khlaina kobi phwrwng manya. Swinai swrwng manya, kintu chesta khlai man de. Je mansak khlai di ta, hai se. Ang abo jotono jaga sao, jotono je lekhok, sahityik, kothok ni pasno ya, je mansak khlai di, aboni chini sompot. Busa, aboni chini sompot, aboni chini bo. Abono chini thinangni kok. Kani chini tara tabuk je kwrwng satro jara school college o pori tongnai, ba jara phwrwngnai, jara joto thaino sikla chwlwng thani omon khoi. Kokborok no tisana bagwi joto khaiya ta di, ebong Kokborok tabuk chwng yasku sungwi bacha bo hai se, ta phano rakhok maya kho. Sotyakari bhasha hwnwi chwng ta phano kaisa maya kho, jojo university rok sokya thik no. Phiya ba o bhasha chasok kaisa hinwi chanani tabo lama o se tong tongkho. A jaga songna bagwi jotono sakta di, kha bai dam bai, kha bai khuk bai, abo se ang joto thani koyo, bisra kha kaham yaphari koyo, abo sani sao tai. Belai kheno hambai sir nono, nwng bai sak baithang khe tei gana gana khe achugwi swbai sukrubwi jerwi kokno swrai swrai khai ma salaimani bagwi ang sak sakno belai kheno proud feel khaio. Dopha hodani borok rokbo nini thani kwbangma swngna muchungmani, sina muchungmani nwng tini saka, chini Doordarshan ni bisingtwi. Ao, chwng jotono sai mankha na chini athukiri, chini rangchakni bokhori, chini dopha hoda, chini bosongno twi dulnai kokni bisingtwi, kok rwbaini bisingtwi, kok bwkhalni bisingtwi. Sana thang khe kok kotor obono je chwng borom gwnang hai khoroksa borokno chwng logio mano, tabuk phano chwng logio manwi tongkha. Chwng sai mankha, chwng sai mano, chwng sai mankha, chwng teibo sai mannai bini bisingtwi, bwskang rogo chini thinango chwng teibo sai mannai. Chini kok, chini kokthai, mani kok, tamo hin, tamono o kokni, bo je kok kwcharwi kwlangkha, chwng jotono thansa khe baksa khe yapri baksa khe chini kokni bagwi chwng bwskango ma nongkhorlainai, bwskang yapri ma selainai. O kokno muitu narwgwi, tinini chini o panda, chini jorani muitu, o pandano chwng orono mwthaklai siwano. Jotono no hambai.